Tus pog thov khawm no tuaj qhov twg tuaj, ua li cas nws ho los tau hauv no? Me tub, koj tsis kam zeem tus niam no lawm los? Kuv ua dab tsi txhaum koj thiaj li ua li ntawd rau kuv? Koj sim hais los so, tus poj niam no nws yog leej twg? Kuv twb hais rau koj hais tias kuv tsis paub nws no ne, tus no thiaj li ua kuv niam na. Yog li cas nws ho paub koj lub npe? Ntshe yog nws nug cov neeg sab nraud xwb. Me tub, ua li cas koj niam kiag koj twb tsis kam ua tsaug, koj ho mus ua tsaug ib tug tib neeg uas kuv twb tsis tau pom dua li. Koj tsis nco hais tias kuv tu koj loj hlob nws khwv npaum li cas li los? Leej twg thiaj li yog tus pab koj yuav tsev? Kuv twb muab lub tsev uas koj txiv thiab kuv nyob thaum hluas muab muag rau luag. Koj kav tsij hais qhov tseeb los. Poj Tshuaj, kuv tsis yog nws niam, nws ntiav kuv xwb, kuv mus ua ntej lawm. Yog li tus pog thov khawm no thiaj li yog nws niam tiag los? Vauv, tsis yog koj hais tias koj niam mus ua hauj lwm txawv teb chaws no ne, xav tsis txog hais tias koj lam dag kuv xwb. Yog kuv ntxov paub li no, kuv yeej tsis muab kuv tus ntxhais rau koj li os. Txiv, kuv niam nws yeej mus ua hauj lwm txawv teb chaws tiag, twb yog kuv niam tsis khoom, kuv thiaj li ntiav tus poj niam ntawd tuaj ua kuv niam xwb. Ho hais txog tus poj niam no, kuv yeej tsis paub nws. Me tub, koj ua li cas lawm na? Ua li cas koj ho hais li ntawd rau kuv? Koj tsis kam lees tus niam no lawm los? Koj tseem nyob ntawm no ua dab tsi? Niaj hnub twg lawm, kav tsij coj tus poj niam no mus. Tsis tau paub tias tus ntawd puas yog koj niam, ua siab txias txias. Koj puas hnov kuv tus txiv hais dab tsi? Nws hais tias nws niam mus ua hauj lwm txawv teb chaws, nws thiaj li ntiav tus poj niam puas tab los ua nws niam xwb. Me nyab, kuv yeej tsis dag tiag li os. Qhov tseeb tiag ces nws niam yeej yog kuv. Leej twg hais tias kuv yog koj tus nyab no? Koj tsis tsom iav los saib koj lub ntsej muag nws zoo li cas? Tsis paub hais tias koj tuaj qhov twg tuaj, tiam sis koj yeej tsis yog kuv niam pog li os. Ib tug neeg phem li koj ko mus ua hauj lwm hauv peb lub tsev, xyov kuv niam thiab kuv txiv puas kam yuav koj. Kuv yeej paub zoo, kuv phem thiab luag heev, tiam sis kuv yeej yog nws niam tiag. Tus pas laus ntawm no, nws pheej hais tias nws yog Nraug Vauv tus niam, ua li cas nws tau tej tus tub siab phem ua luaj? Kaw qhov ncauj, tsis yog tias koj ntshaw nyiaj heev li puas yog? Txiv, muab nyiaj los rau nws so. Nqa cov nyiaj no khiav kom dej me ntsis. Txoj hauj lwm kuv kom nej ua, nej ua zoo li cas lawm? Kav tsij nqa tuaj rau kuv, ua li los pav. Kuv tsis xav tau nyiaj, kuv tsuas xav tau kuv tus me tub xwb. Ua li cas txog kuv tus tub rooj tshoob, kuv xav tuaj koom kuv tus tub lub rooj tshoob xwb twb txhaum thiab los? Thaum ub kuv tus tub yawg twb tsis pom lawm, tam sim no kuv tsis xav poob koj thiab. Yog lawm, ntawm no muaj daim ntawv uas kuv tus tub yuav tsev rau kuv. Me nyab, koj saib seb mas, ntawm no muaj kuv lub npe thiab kuv tus tub lub npe tib si os. Yog koj tsis hais ntshe kuv twb tsis paub hais tias koj tsis paub ntawv no. Koj puas pom dab tsi? Ntawm no tsuas yog ib daim ntawv txais nyiaj xwb, koj twb txais 500 triệu diam, koj tseem hais tias yuav tsev rau koj thiab no los? Ntawv txais nyiaj los? Ua li cas ho zoo li no? Me tub, puas yog tias koj dag kuv xwb? Lub tsev uas kuv muab muag kuv twb muab nyiaj tas rau koj lawm. Koj hais rau kuv hais tias koj coj mus yuav tsev no ne, ua li cas koj tseem txais 500 triệu thiab? Kuv thov koj thiab os, koj txhob nyob ntawm no ntxiv lawm. Me tub, tam sim no kuv tsis tshuav dab tsi lawm, kuv tsuas tshuav koj ib leeg xwb. Thov koj, koj txhob ntiab kuv mus, koj tseem dag peb mus txog hnub twg thiab? Lub rooj tshoob no tsis yuav ua lawm. Thov txim nej txhua leej txhua tus na, hnub no pluas mov no yog kuv ua rau nej noj xwb. Kuv txiv, kuv thov txim os, txhua yam no yog tim kuv tau kawg. Yog li koj sim qhia rau peb txhua leej txhua tus paub seb. Me tub, kuv yog koj niam, koj ua tsis tau li no rau kuv. Yog koj tsis kam ua ces muab los rau kuv mam li ua. Noj xu no nyuam qhuav noj tau paj mas li ntawm ib thiv no, ces hais rau pog ces yeej zoo xum quas na. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj zoo kawg nkaus uas nws, koj noj rau ces qab qab li uas zib ntab zib me li ntawd li, muab tej nyuj paj tej los ua xwb ces koj noj yeej tsis hnov tsw tshuaj luam lwm yam li na. Noj mov tsw tsw li mov thiab tsw tsw li uas nim no uas cov zib me uas ntawd xwb os. Ces koj noj qhuav koj cia li noj khib khooj xwb los yeej txo noj los koj yeej tsis dhuav li os. Ces cov no noj qab qab los na, cov no pw tsaug tsaug zog na. Cov leej twg mob raum, mob nim no uas plawv tsis muaj zog los mus rau ko taw vwm li kuv no, ces hais dab pug hais tias thiab mus ncauj plab kab phob no ces yuav cov tshuaj no noj na zoo tiag tiag li na.